Waahika aha ishomero ry'Omunkiri Primary School eririkushangwa omuri Nyabikungu Rugando rwa Mpara notangaara kandi obwo rikatandika omu mwaka gwa 1902. Abeegi nibakimaara kandi abamwe nibashutama aha ntebe z'enkono nk'ezi barikusibikaho embuzi, ekigyemesereize abaashomeire aha ishomero eri kutaho omukoro gw'okurundana sente z'okurihunduuza ogutandikire na misa eyebembirwe Rev. Father Edgar Twinamatsiko. Ka twemerere omu kyeshongoro ky'okusiima. Senior Safe twizire aha mpaho tukuza kukora omuri ishomero ryaitu okuri tukashanga ebishomo ebi twashomeire muri ryombekire harimu akondo ka mbuzi kyatushasha nikwo kugira ngu twije tu renovatinge ngu naitwe tu Siminti nka twija tureeba amakondo ga mbuzi ahi baraziteire kandi nibaija kutuhumurira nanka egi siminti. Okurugiirira ahari mukuru w'eishomero eri, abeegi nibateganisibwa omu kushoma kandi eky'obusaasi abashomesa tibaine na kamina y'okwejuniramu. Za toyireti z'abaana nazo harimu ekizibu kya toyireti ahabw'okuba toyireti emwe y'abaishiki ekagwa ekaba eriho emiryango ena twaba forced kukozesa toyireti y'abashomesa. Abashomesa abo hatiiya tukabaihamu ekirikumanyisa hati abashomesa tibaine h'okuza. Omuny'eishengyero wa Rwampara County Amos Kankunda kandi obaire ari omugyenyi mukuru abagambiire purani ei babainiire nk'abany'eishengyero oihireho okuruhunduuza. Mbwenu gamwe omu mashomero agu twahaire priority omu financial year egi egi ei twaza kuzamu ey'enkumi ibiri abiri n'ena abiri n'etaano, Mbainiire amakuru marungi. Ijo tukaba nitukora fundraising Nyabukungu, naabagambira amazima nti Nyabukungu ahabw'omuruka tituragitairemu, tukatamu enkiri ahabw'okuba tukareeba ngu nibo bakiri kubi munonga. N'ebi tukukora gavumenti eine kihango eki yaataireho. Mbwenu enkiri hati obu twaribataaha, The rest will be history nikwo abajungu barikugira. Ngu ekyatsigara nikiza kuba ki? History. Omuny'eishengyero ayongyire yayoreka okukwatwa bw'abaana abarikuruga omu mashomero omu kicweka eki na munonga abarikuba bahika omu kibiina kya kataano hamwe n'ekya mukaaga kandi abeegi b'ekya mushanju bahairwe ebitabo hamwe na seeti okuruga owa Tiima Coach. Omugandi, abazaire omuri Kashari Mbarara bashabirwe okukuza abaana baabo n'oburingaaniza batarikushoroora. Ebi bigambiirwe aha rukiiko rw'abazaire n'abashomesa orw'eishomero rya Ruburara Primary School omuri Rubaya Kashari, obu JB Bamuturaki yaabaraganiise ekyombeko ky'ebiraasi bibiri kandi bikombekwa, ekyatumire abeegi n'abazaire baakunda eishomero eri. Abaana n'abaanyu. Kandi omwana n'omwana, ti kyana. Kwonka yaakushaba yunifoomu y'emitwaro ebiri, egyo n'emizi ena, okabura kugimuheereza, omwana naaba ekyana. Omwana ku akunywa amate obwengye nibukanya, obwengye nibuba sharp. So waaba noomanya ngu noogyemura amate gaawe goona, guma otsigireho omwana waawe, ako n'akakoryo aku naabaheereza. Mukuru w'eishomero eri agambire aha kutunguuka kwaryo. Eby'obwegyese na munonga omu kwombeka ekizimbe ekyareteire abazaire bakunda eishomero ryabo eki murikureeba ahaifo ekirikushayininga hariya ahaifo. Ndi Aidan Bataringaya hamwe na Freda Nyine.